Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mutia Syaidah Serina dari kelas A dengan NIM 04021282126054. Di sini saya akan mendemonstrasikan SOP latihan batuk efektif. Sebelum saya mendemonstrasikan latihan batuk efektif, saya akan menjelaskan batuk efektif itu sendiri. Batuk efektif merupakan batuk untuk mengeluarkan sekret dengan yang terakumulasi di dalam saluran pernapasan dengan cara dibatukan. Tujuan dari latihan batuk efektif ini yaitu membebaskan jalan napas dan akumulasi sekret, kemudian mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik dan mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret. Alat-alat yang dibutuhkan dalam latihan batuk efektif ini yaitu adalah kertas tisu, bengkok, perlak atau pengalas, air hangat, dan juga sputum pot berisi disinfektan. Selamat pagi Adek. Selamat pagi Sus. Apa yang Adek rasa hari ini? Saya merasa sulit untuk mengeluarkan darah. Sulit mengeluarkan dahak. Baik Adek, saya siapkan dulu. Selamat pagi Adek. Selamat pagi Sus. Dengan Adek Naila, betul? Betul. Baik, perkenalkan, nama saya Mutia Syaidah Serina sebagai nurse yang akan membantu Adek pada hari ini. Sebelumnya, seperti yang sudah saya dikaji sebelumnya, Adek merasa ada sekret di dalam tenggorokan Adek dan sulit untuk dikeluarkan. Saya akan memberikan tindakan yaitu latihan batuk efektif. Latihan ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang ada dan mengganggu saluran pernapasan Adek. Apakah sampai sini ada yang Adek tanyakan? Tidak ada. Tidak ada. Oke, baik Adek, saya akan membantu Adek duduk terlebih dahulu dengan posisi semi solar atau dengan kemiringan 30-45 derajat. Saya bantu ya Adek. Bisa Adek. Baik. Lututnya ditekuk Dek. Posisinya relax saja. Ditekuk. Oke, baik. Baik. Sebelumnya Adek minum air hangat dulu ya Dek. Oke, baik Adek. Baik Adek. Selanjutnya tangan Adek satu, tangan kanan bisa letakkan di dada, kemudian satunya di perut, abdomen. Baik, relax saja Dek. Baik Adek, sebelumnya Adek akan melakukan latihan nafas dalam terlebih dahulu. Dan Adek akan menarik nafas melalui hidung dengan mulut tertutup selama 3 hitungan, kemudian ditahan selama 3 hitungan, dan kemudian hembuskan dan seperti melalui mulut seperti dengan bibir mengerut seperti sedang bersiul. Dicoba dulu ya Dek. Baik, Adek bisa tarik nafas melalui hidung dalam 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, kemudian hembuskan pelan-pelan 1, 2, 3. Baik, tarik nafas lagi 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, hembuskan 1, 2, 3. Baik, Adek sudah mengerti? Baik. Adek bisa melakukan hal yang tadi, menarik nafas, kemudian saat yang ketiga Adek tahan, setelah tahan langsung batukkan. Bisa dipahami? Baik, tarik nafas 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Kemudian tarik nafas lagi 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Dan terakhir Adek batukkan ya.
Tarik nafas dalam. 1, 2, 3. Tahan. 1, 2, 3. Batukan. Baik. Baik adik. Baik adik, sudah selesai latihan batuk efektifnya. Saya akan merapikan adik seperti ini dan dalam posisi berbaring kembali. Baik, bagaimana perasaan adik setelah melakukan batuk efektif? Saya merasa batuk efektif ini sangat efektif terhadap pengeluaran dahak saya. Baik. Baik, bagaimana perasaan adik setelah melakukan latihan batuk efektif tadi? Saya merasa batuk efektif ini sangat efektif dalam mengeluarkan dahak saya. Baik. Baik, terima kasih adik sudah bekerja sama pada pagi hari ini. Terima kasih, datanya akan saya catat dan kemudian saya akan kembali sekitar jam 3 sore untuk melakukan latihan yang sama dek. Terima kasih dek. Sama-sama. Baik, sekian demonstrasi dari saya. Maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Kepada Allah saya mohon ampun. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.